la fin de l'épopée. C'est trop longtemps erré, par ces champs, par ces bois, par ces monts, où toi seul, ô Diane, me vois. C'est marcher trop longtemps, appesanti par l'âge. À quoi me sert d'ailleurs cet éternel voyage? Que sert de visiter sans cesse d'autres lieux, à qui porte la nuit dans le pli de ses yeux? Aveugle, il pourra bien, une oreille attentive, recueillir toute voix ou joyeuse ou plaintive. Du vent dans les rameaux, écouter les accords, écouter l'océan qui gémit à ses bords, et surtout, vers les murs où l'instinct le ramène. Cet ineffable son de la parole humaine. Mais les traits du tableau, la couleur, le contour, tout cela s'est éteint. Tout a fui sans retour. À peine avec effort, dans ma sombre pensée, j'en retrouve parfois une image effacée. Soleil, toi qui d'en haut lances tes flèches d'or, il fut pourtant des jours où, fier et jeune encore, et les deux yeux ouverts à ta douce lumière, je marchais devant toi dans ma force première. Qu'ai-je fait de ces jours? J'ai passé, j'ai vécu, je défiais le temps, et le temps m'a vaincu. Et je n'ai rien sauvé de ce combat suprême que l'écho d'une voix qui s'éteint elle-même. La cigale ainsi chante au beau jour de l'été, puis, quand revient l'hiver au souffle redouté, l'indigente chanteuse humblement se retire, et, dans son nid obscur, en silence elle expire. Fais comme elle, ô chanteur, puisque c'est là le sort, regagne ton berceau pour y trouver la mort. J'irai, tes yeux du cœur, je veux te voir encore, Smyrne, chère cité, voisine de l'aurore. Et toi, divin Mélèze, flot pur, eau sans limon, fleuve qui me vit naître et me donna ton nom. C'est l'espoir d'un tombeau sur votre doux rivage, qui refait chaque jour ma force et mon courage. Dans la vieille argolie d'aujourd'hui parvenue, mon pied s'est retrouvé dans un sentier connu. Mais que de pas encore et de douleur sans doute, avant de vous atteindre, ô lenteur de la route. Sous la pluie ou le vent, heureux qu'il faut passer, montagne à gravir, fleuve à traverser. La mer, enfin, la mer, vaste et farouche empire, si tant est qu'un patron de barque ou de navire, aux pleurs d'un mendiant se laissant entendrir, l'accueille sous sa voile et veuille le nourrir. Se disant, il allait, il marchait avec peine, s'appuyant des deux mains sur un bâton de chêne. Une lyre à son dos pendait, et l'instrument, au dernier vent du jour, vibrait confusément.